kampung Silawe malang
kita bilang daerah kejadian bilang daerah tajadinya tasawi kampung yo nagari kita bilang malah nagarinya tasawi mansoda olunya tajadi di Bukit Tinggi seorang Nataro seorang Birugo Kabupaten Agam Bukit Tinggi de aro dapet kabalaki mudo laki lamonyo suruh siapa nama malana laki-laki ko laki-laki bak namo si muslim si mus panggilannya. Kalau dia tang namu nampak dusi sinaromi namu padusi siemi panggilan nyo ado baranak seorang anak bau mu malah 5 tahun padusi pulo anak kandungnya bak namu pi sapiani di batang malah samo batang bakondo anyi kamu aru batobok dagang samo mai etang mai olah nasi nyodet bene bilang malau saonya mayo kini ko buyang si muslim caro di kota kanamoyo idinya caro di kota iyo menjadi tukang angke di pasar ukun yang baik tuana usahanya. Bininya dulu bakal sayur tapi kini lah lain pulau rasanya lah berubah malah penghidupan apa tanda berubah penghidupan samanya anak ala kadang ia usaha rasulah bertambah pemikirannya orang saki asulah 20 bahat tandanya barasaki biarlah nasi modeko na rumah tabuwe yugo di matawali tanah satumpak la tabuwe rumah sabua baitu bana kalau dietong la olu memang emi bakade sayu tapi kini ko malah rabasaki batandoinyo barasaki lah dolo toko di pasar bukun yang tokonya toko dikontrakkan baitu anak kok dibilang tapi de untung teka dialah abiari babilang pakan nabi pakan babilang bulan ado hari suatu hari awak nan sadang di toko anak ado hari malah suatu hari datang kawannya malah nalamu-lamu kiranya ke toko si emitu batamu kawalangamu di
bi'sul baida satu tibunya di sinanya baca assalamualaikum waalaikumsalam kata emi arikan iyo badaro patang sadang langang di dalam toko la duduk ate kurisi tangan tarang ampe ate mini jadi